Saludos, saludos. Dios, Dios te bendiga, bendicionamos. Feliz noche, feliz tarde, feliz venida. Dus nos di Israel unido en Cristo y a mi tabo lesador pave. Dus um, nos di Israel unido en Cristo y nos que falando ellos dos tribus di Israel. Dus uh, nos sa que nata. Dus uh, o que sa mais nós vamos vai riba www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Anto si dos number di kontakto, tambe por drenta kontakto ku nos, ta plus 31 684 0509 70 òf plus 31 685 64 2250. Nos ta situá na Rotterdam, anto manera mi a indiká, bo ta bèl e dos numbernan, anto bo ta dispone bo tur preguntanan den chat, anto nos ta respondé nan tambe. Tur kos segun Skritura tambe. Pues, Shalom. Nos ta bisa Dios Altísimo bendiciona bosnan. Awe e klas ta bai a base di espíritu di temor. Dios, uh, pero nos ta bai abrir den oracion anto um, mi nomber ta oficial Miguel, anto mi lesador ta oficial Ezekiel. Dus ta hopi importante kue boso pen, kue boso patloodnan pa boso sa, paso e klas ta bai di espiritu di temor. E ta hopi importante. Nos ta bai abi den orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea hasi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Manera nos a bisa kaba, e klas ta bai a base di e spiritu di temor. Awor, e spiritu di temor aki tin te maken, e tin di haber ku diferente kosnan den bo bida. Manera un ehèmpel, pasobra ba Satanas ta pone esakinan den bo mente, anto ora ku e pone esaki den bo mente, bo tin e bo tin e miedu di no papia. Ke men di laga nos pone si bo ta si bo ta bo bini den bèrdat aki, Bo sa ku bo ta kana den e e e piká, pero bo tin miedu, pasobra esei ta e miedu ku bo tin pa bo no papia. Bo komprendé? Dus, diabel ta bo ta sirbi e ora i si bo hasi esaki. Dus nos tin ku splika nos rumannan kon e spiritu di miedu aki a bula riba mayoria di nos. Drenta den e bèrdat I ku esunnan ku ta den bèrdat ainda i ku no ta den e bèrdat tambe ku ta ei fonan. Pasobra ta diferente tipo di miedu esaki ta inserá. Ke nan segun ku nos bai den klas bo ta bai ripará, ey, bèrdat esaki ta un miedu ku mi mes tabata tin ku e ta stroba bo di prosperá, un ehèmpel pa bai dilanti. Pasobra por ta bo tin hopi talento, bo ta bin den bèrdat pero bo tin miedu di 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 trese nan dilanti. Anto esaki ta hopi peligroso tambe pasobra e e miedu aki tambe ta hiba bo na morto. Pasobra bo mester sa ku nan no nan no a dal e stap di prepará nan mes tambe na promé lugá pa laga nos pone ku bo a bini si bo no a dal bo stap pa prepará bo mes den e leinan ku Dios a pone statutonan outomátikamente e spiritunan aki ta pasa riba bo anto e tipo di manifestashon di miedunan aki ta kuminsá bini dilanti. Dus un ehèmpel, hopi di nos tin miedu pa trese e bèrdat. Laga nos pone, bo sa e bèrdat, pero bo no ta tres'é na bo famianan eifona di mundu. Bo a komprendé? Dus abo a konosé e bèrdat, pero bo tin miedu pasobra ku bo no tres'é na nan, nan ta bai. Bo tin miedu di esei. Dus ei ta un miedu. Anto bo tin miedu di hende, laga nos pone, Miedu ku ta laga bo peka. Dus e miedu ei, bo ta bisa no, bo sa kiko? Mihó mi bai einanan. Bo a komprendé? Mihó mi bai einanan pasobra e miedu ku bo tin den bo kabes ei, bo ta bai hasi otro un kos. Dus bo no ta bai kaminda bo rumannan ta kunta. Pasobra bo sa ku bo yega einan, nan ta bisa bo, e esaki no ta klòp. Dus esei ta nifiká ku bo ta den piká, no? Bo a komprendé? Òf laga bisa, bai laga un iglesia ku bo sa ta demoño tin den. Bo sa bon bon ke misa no ta bon, anto ke no ta eksistí, anto ta kreá dor di hende, anto ainda bo ta keda ei den. Juist. Dus esei tambe ta, juist, hopi importante, esei tambe ta un di e kosnan ku nos hendenan ta den, manera bo no ke papia i konfesá bo piká pa pa bo haña salbashon, den e kaso aki pasobra bo tin miedu. Dus Satanas laga bo bai kontra bo mes ruman. Ke ora ku e kos drenta den bo, bo ta kuminsá bai kontra bo ruman. Ke men di bo por te asta yega na mat'é mes. Asina leu e miedu ei ta bai. Bo a komprendé? Paso e miedu ei e no tin niks ta ke men e no tin di haber ku miedu so, pero outomátikamente ku bo ta sirbi Satanas mas kos ta kai aden. Ke men e kos ta hopi peligroso. Dus miedu di dal stap Am positivo paso i. No, no, mi ke problema. Juist. Un ehempel, bo, bo ta den berdad, pero bo sa ku e lei ta bisa no kome porko, pero bo no ta avisa bo ruman bisa, ey, koe ta mal, paso si no bo yunan ta bai laga bo. Ke meni, e, e, e ta hopi peligroso. Dus a, a base di esei e klas aki ta bai. Ke meni, prepara boso, koe boso pen, i tambe si bosonan tin pregunta, hasié libremente i nos lo hasi nos best pa no kontestá kada un di e preguntanan. Ok, nos ta bai abri primeramente den 2 Timoteo na 1 versíkulo 7. Ke meni e spiritu di temor, esei ta e tópiko di awe. Esaki ta e buki di 2 Timoteo 1 versíkulo 7. Aha. Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di temor, sino di poder i di amor i di sano huisio. Ke meni Dios no a duna nos un spiritu di poder. Dus, e pueblo, e diesdos tribunan di Israel, Dios a skohe nan, e no a duna nan un spiritu di temor, di miedu. Bo a komprendé? Pero el a duna nos un spiritu di poder. Bo a komprendé? Poder Dios, el a bisa ni temor, pero di poder i amor. Dios, amor i huisio. Dios, amor ta kon bo ta deal ku bo ruman. Si bo tin amor pa bo ruman, bo ta korigí bo ruman. Bo no tin miedu, paso el a duna bo esei ka. E no duna bo miedu, e temor ei. Dios, bo ta korigí bo ruman ku bo sa esei. Ta hopi importante. Nami Romanonan ocho versíkulo diesinku. Pasobra makina bo bo ruman ta den piká, pero bo tin e miedu, pero bo ta lag'é den piká. Anto ora ku un kos pasa kuné, su sanger ta kai riba bo. Hopi importante. Esaki ta buki di Romanonan ocho versíkulo diesinku. Pasobra boso no a risibí un spiritu ku ta hasi boso esklabo di temor atrobe. Bo wak ki Dios ta bisando, E nos no a risibí un spiritu ku ta hasi nos esklabo di e temor ei. Sigui lesa. Ma boso a risibí e spiritu di adopshon komo yunan, pa medio di kual nos ta sklama, Abba, Tata. Juist. Ke men di e Dios aki a duna nos un spiritu di poder. Ke men di den ki situashon ku nos por ta, kere mi kere Dios ku nos hasi orashon na nos Dios, e ta e ta yuda nos den tur kos. Ke men bo no mester tin miedu. Bo a komprende? Ke men Dios a laga nos sa den su palabranan hopi importante ku tur kada palabra ku bo lesa bo mester sa i pone nan i saminá nan i pone bo fe. Pasobra segun ku e pruebanan ta bai bin bo ta bai ripará, ey, bèrdat Dios ta den situashon e ta habri kaminda pa bo. E ta hopi importante. Nami Deuteronomionan 20, versíkulo 1 i 4. Esei ta buki di Deuteronomio 20, versíkulo 1. Ora bo sali pa bringa kontra bo enemigunan i bo mira kabai i garoshi i un pueblo mas numeroso ku bo, no tene miedu di nan, pasobra Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, ta ku bo. Awor a sosodé ku ora boso ta serka di drenta bataya, e saserdote lo yega serka i papia ku e pueblo, i e lo bisa nan, Tende, o Israel, awe boso ta serka di drenta bataya kontra boso enemigunan. No laga boso kurason desmayá, no tene miedu ni pèrdè kabes, ni tembla nan dilanti, pasobra señor boso Dios ta esun ku ta bai ku boso pa bringa pa boso kontra boso enemigunan pa salba boso. Bo wak ke men nos antepasadonan tambe ta Dios tabata ku nan dikon nan tabata kumpli ku e mandamentunan e tempu ei nan ta bai den bataya dikon pasobra e enemigunan ta bin kontra e pueblo tòg Dios a skohe e e pueblo di Israel Dios a bisa nan tene ki mi ta duna boso e e pais ei. Awor tin yen enemigu ta bin. No, no, pero wara, segun mi ta tur hende el a skohe, paso, pero e ta skibi kla kla kinan, no? Pasobra Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, ta ku bo. Yes. E ta kla kla kinan, no ta ku tur hende. Pasobra Dios no a saka tur e pueblo, tur e mundu, tur e nashonnan for di Egipto. Ta un nashon a bai komo katibu na Egipto, ta e e pueblo di Israel. Ke meni, si nos ta lesando e kosnan aki ku bo ta eksaminá kada palabra, un hende por gaña bo. Bo a komprendé? Pasobra e ta bisa Israel. Ku bo a tende Israel an ku bo a hinka tur nashon, e ora ta mentira kaba. Bo a komprendé? Paso, mesun kos un hende, si un hende ku ta papia mentira, un ehèmpel na abo, ku abo tambe bòltu sierto kosnan, e tambe ta bisa bo, no, pero bo a komprendé? E ta, bo ta, bo no ta papia loke ku tin skibí den e palabra di Dios. Ke meni bo tin ku splika loke ku Dios ta bisa. Dios, Dios a saka e pueblo for di Egipto i e tabata ku nan, pasobra Dios a skohe e pueblo di Israel. Dios, bo no mester tin miedu. Ok, bai bèk na 2 Timoteo 1, versíkulo 7, pasobra aki den nan tin tres kos ku Dios a bisa. Anto mi ke pa e pueblo haña sa ku e temor ku Dios a duna aki Bo mester sa kiko e ta pa ku Dios. Dus bo tin e temor di Dios tambe i bo tin e temor di Satanas ku Satanas ta hinka esei den bo sin bo sa. Bo komprendé? Ban wak. Esaki ta buki di 2 Timoteo nan 1 versíkulo 7. Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di temor, sino di poder. Ke mende e ta bisa un spiritu di poder? I di amor. I di amor. I di sano huisio. Di huisio. Awor nos ta bai mira e tres kosnan ei kiko nan ta. Na promé lugá, nos ta bai lesa den Génesis 32 versíkulo 8, pero nos ta bai lesa na ingles, paso Den e Bijbel na papiamento nan ta cambia, mi tin un e, e poder cu inana mi ke haña den e Bijbel di King James, esun di Jesun, um, con a bisa? Um, si. 1601. 1601. Dus e ideanan for di e tempo di den e Bijbel ki djeinanan tur cos tabata klop. Pero despues di djeinanan bin ariba nan a cumsa hunga cu e palabranan pa brua nos. Bo comprende? Pa tene nos na soño. Juist. Ke men di, tur e kosnan ei Dios ta laga su su yunan sa den e último tempunan aki. Ke men di, e ta laga nos mente habri i nos ta buska e e bukinan ku ta, kon a bisa, relatá ku e e Beibel. Ke men di, nos, bo ta lesa e Beibel, Dios ta bisa bo e kuné, pero ora bo bai wak den e bukinan ku nan tin skondí, tur e kosnan ei ta pará skibí. Ok, ban wak den Génesis 32 versíkulo 28. Génesis 32, versíkulo 28. And he said, Thy name shall be called no more Jacob. Ke men di, akinan Dios ta bisando Jakòb, bo nòmber no ta Jakòb mas, pero. But Israel. Sino Israel. Aha, sigui lesa. For as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed. Juist. Dus e nòmber aki ta un nòmber, e ta hopi importante, e ta nos nashonalidat ku Dios a duna nos. Dus esei e tin poder ku Dios. Ta p'esei mi ke pa boso bai kinana, pasobra ora ku boso tende nos nos yama nos mes e israelitanan, boso ta kere kon ku ta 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 para nos ta tira. Pero e palabra aki tin poder den dje. Bo a komprendé? Dus Israel tin poder. Bo comprende? Esei ta ko Dios, Dios no a duna nos miedo, El a duna nos poder. Awor nami um, Levítico 19, versículo 18. Nos ta bai awor aki na esun camina e ta bisa amor. Ban wak ki e ta bisa. Esaki ta buki di Levítico 19, versículo 18. Aha. I e ta bisa, No tuma vengansa ni tene renkor kontra e yunan di bo pueblo, ma stima bo próhimo manera bo mes. Ami ta señor. Bawak, nos no por tuma vengansa kontra nos rumannan. Un ehèmpel, nos rumannan ei-fona nan no sa, tòg? Pero nos tin ku korigí nan. Bo a komand'é, nos por tuma vengansa, esei ta e amor ku Dios a duna nos. No, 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 ai lag'é, un lag'é, ki problema bo aki? Juist. Ku bo lag'é no, bo sa kon doló e koitá despues ku algu sosodé. Ora bo sa e bèrdat aki, bo ta bai sinti pa bo rumannan. Bo a komprendé? Dus, bo tin ku korigí bo rumannan ku amor. Nami un Juan 4 versíkulo 18. O ki ta pasa si bo no korigié? Awel, nos ta bai un beke, nos ta, bo ke pa nos lese? Nos, nos por duna boso diferente um, direkshon, pasobra si no korigié, outomátikamente e ta den piká, outomátikamente e lo bai muri i tambe abo lo bai muri si bo no korigié. Esei ta e peligroso di e, e bèrdat aki, pasobra tu, nos ta mira nan ta mata nos rumannan konstant. Den tur aspekto ku e hende blanku a bin kuné, e ta kambia tur kosnan ku e ta bin kuné pa ta pa destruí nos, pero hopi di nos no sa. Pasobra e ta hasié den konseho di nan ta bini huntu i traha komplòt pa pa stablesé eseinan pa bruha bo. Pero Bo, bo, bo ta kere lesa algo, Ana? Ki vaya Ezekiel 3 7? Yes. Dios esaki ta bai laga bosonan sa kiko ta pasa si nos no korigí nos rumannan. Esaki ta buki di Ezekiel 3, versíkulo 17. Aha. Yu di hende, mi a hasi bo guardia di e kas di Israel. Ke meni Dios a hasi nos, el a yama nos, nos a arepentí, eksaminá nos mes, nos ta e guardia, nos ta esun ku ta wak e kas di Israel. Aha. Ki ora ku bo tende un palabra for di mi boka, spièrta nan pa mi. Ke meni tur loke ku Dios habri nos wowo riba dje ku ta bèrdat, Nos tin ku habi, nos tin ku trese esaki na nos rumannan eifonan. Sigui lesa. Ora mi bisa e malbado, Lo bo muri sigur, i abo no spiert'é, ni papia pa spierta e malbado pa laga su mal kaminda pa e biba, e malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Bo wak? Ami si tin miedu di esaki, ta p'esei kada un ruman ku mi topa, mi ta bisa nan, Ey, tene aki, no, esaki Dios ta bisa, esaki Dios ta bisa. Ban sigui lesa. Ma, Si bo spierta e malbado i e no bira for di su maldat ni for di su mal kaminda, e lo muri den su inikidat, ma abo a libra bo mes. Bo wak? Ke mende ku bo hasié, anto e no ke tende ta bisa bo, Ai no, bosonan, Dios ta pa tur hende. Ta ki tipo di ami ta hasi loke ku ta hasi? Dios ku abo bisa e persona ki no, esaki Dios ta bisa, pasobra nan ta bisa tambe no, e kosnan ta bèrdat. Hopi kos nos ta tende, pero segun ku e tempu ta bai nan mes ta haña sa, anto e ora esei lo nos a libra nos man, manera ku Dios a bisa. Sigui lesa. Na Ezekiel otra vez? 20, no? Na 20, voilà. Sí. Na bebek. Of lesa aki riba. Versíkulo 20. Awor, ora ku un hende hustu bira for di su hustisia i kometé inikidat, i mi pone un opstákulo su dilanti, e lo muri, pasobra abo no a spiert'é. E lo muri den su piká, i su echonan di hustisia ku el a hasi lo no wòrdu rekordá, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Juist. Ke mene e ta konta pa tur banda, no? Nos tambe, ku si nos tambe faya, nos tin nos rumannan pa lanta nos tambe bèk. Bisa, ey, no, bin, bo sa komo bin riba kaminda bèk. Bo komo e kos ta hopi importante aki dentro. P'esei Dios a bisa stima bo próhimo manera bo mes. Ku bo stima bo mes, bo tin ku lanta bo rumannan. Esei ta tur. Versíkulo 21, Ma si bo spièrta e hende hustu, pa e hende hustu ei no hasi piká, i e no hasi piká, el a biba sigur, pasobra el a wòrdu spertá i abo a libra bo mes. Hopi bèrdat Dios ta papia kinan. Ke men esei ta konta pasobra bo sta wak nos splika esaki na esunnan ku nos sa, pero e ta konta pa nos tambe. Pasobra e pruebanan ta bai bini. Sí, pa nos rumannan den bèrdat tambe. Juist. Ta mesun ko pa nos rumannan den bèrdat aki tambe. Pasobra no lubidá, bo ta den bèrdat aki, pero prueba ta keda bin. Oke, nami Juan shete versíkulo 24. Juan shete un Juan. No, un Juan 4 versíkulo 18. Sí, einan nos tin bai. Segu di un Juan 4 versíkulo 18. Sí. Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu. Pasobra miedu tin di hasi ku kastigu, i esun ku tin miedu no a wòrdu hasí perfekto den amor. Juist. Dus, e ta hopi importante ku akinan Dios ta bisando ku amor no konosé miedu. Pasobra, wak, amor, bo sa, amor pa Dios ta hopi importante pasobra, wak, e, e, e amor pa Dios aki, um, no lubida bo ta hasi loke ku Dios bisa, ta su leinan, e amor ta su leinan. Awo, ora ku bo deal ku bo rumannan, bo ruman sa hopi bon ku, ey, Dios a bisa, no deal ku bo rumannan tal, tal manera. Bo komprende? Paso ku bo hasié, bo sa ku tin bo tin kastigu pa esei. Bo komprendé? Dus, den tur situashon ku bo por ta, bo ta yuda bo ruman. Bo komprendé? Pasobra bo konosé loke ku Dios a bisa. Dus, e ta bisa, pasobra esun ku no ta stima su ruman, ku e ta mira, ku bo ku bo ta mira bo ruman un kos ta sosodé ku bo no stim'é, no por stima Dios kende e no por mira. Pasobra esei einan a ene nan ta bai, bo ta dil ku otro Malu, pasobra ainda bo mira Dios, bo ke sa, no, tur kos ta ta bai manera ku abo ta pensa. Siña te wara te ora Hesus bini. Juist. Anto e ta manda kor riba bo, pero enenan ta lubida ku tin e di dos morto tambe ta wara nan. Ke men di, e amor aki ta un amor ku no tin miedu. Bo ta sigur di loke ku bo ta bisa bo ruman. Oke, hopi importante, tuma tur esakinan na nota pa boso komprende. Oke, nami Juan shete versíkulo 24. Esaki ta buki di Juan shete versíkulo 24. No husga segun aparensia, ma husga ku huisio hustu. Dus, ora ku bo husga, bo tin ku husga ku Dios su leinan. Bo komprendé? Bo, bo mester hasié, bo por husga segun aparensia, pasobra bo ta mira, un ehèmpel, nos ta mira un chòler, nos ta husg'é, anto sin sa ku e ta nos ruman e ta, no? Pero nos por bai husga segun aparensia. Un ehèmpel, bo ta mira tambe awendia nos hendenan a meskla, nos ta mira koló, nos ta bisa no, e hendenan aki no ta israelita. Bo komprendé? Nos tin ku puntra nan pasobra e ta bai segun ku bo bo e simia di bo tata. Si, simia di bo tata, no bo mama. Juist. Òf bo koló i kueru. Juist. Dus, p'esei nos no por husga asina, bo a komprendé? Nos tin ku hasi loke ku Dios bisa nos, anto a base di esei. Un ehèmpel, bo ta mira un hende. E no ta, e ta bisa ku e ta stima Dios, bo ta bai hasi e pregunta a base, bon, kiko ta stimashon? Asina bo ta bai bus mustr'é, anto e ora bo ta korigié. Pasobra e husga aki ta korigí, no? E ora bo ta bis'é, no, Dios ta bisa, esaki bo tin ku hasi. Bo komprendé? E ta, e, e kon, e ta bisa e konosé Dios largu, e tin trinta aña, kuarenta aña, segun e, e ta den bèrdat, pero e no konosé Dios. E amor ku e tin ta, e amor ku e ta papia dje ta, ta, kon ku nan ta sinti paden ta. Emoshon. Sí. E, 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 e feeling ku bo tin ei, esei bo ta deosog'é na e, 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 e karni ta pidi sierto kos, bo ta bisa esei, no, bo ta muri, paso, paso ta den piká bo ta, no? Paso kiko ku pasa, bo tin problema ku otro. Ya esei no ta amor mes, nada nada. Yes, paso Dios a bisa e hòmber mester dil ku su kasá ku sabiduria, e konosementu, kiko ta esei? Malakia dos shete. Ke meni ei fo na bon tin Malakia dos shete den bo kabeta rabia bo ta rabia sali bai tin bia nos hende nan tempu nei nos ta sali bai drumi ku otro muhe pa bo ke meni ba bo rabia anto bin kas bisa esun ku bo a drumi kune ku bo no ta su kasa bis'e dushi dushi bo ke drumi kune tambe no den pika bo ta dus dus aki nana e ta bisa lesion bia mas Juan um, 7 versículo um, 24. Um. Dus e ta hopi importante um, pa nos sa e, e medita den e scritura na aki paso bo no ta haña esaki na den e, e religion na ei. Juan 7, 24, No husga segun aparensia, ma husga ku huisio hustu. Bo komprendé? Paso e otro, e religionnan òf e pastornan, e tur hendenan, ora ku nan wak nos, nan tambe ta tira hopi kos den nos direkshon, pero nan no ta usa versíkulo. Bo komprendé? Dus, tene esei na kuenta. Oke, nami Levítiko diesnuebe, versíkulo diesinku. Esei ta buki di Levítiko 19, versíkulo 15. No hasi inhustisia den husgamentu. Yes, bo aki ta bisa, paso ayabana na e bisa, no husga segun aparensia. Aki na e, e, e duna bo e mas de detayes. Sigui lesa. No faboresé e pober, ni honra esun poderoso, ma husga bo próhimo ku hustisia. Juist. Dus e ta hopi importante pa bo husga bo rumannan ku e leinan di Dios. Sea ta rico o pober, kon ku bo ke bo tin ku bisa nan e bèrdat. Esei Dios a laga nos sa. No ta pasobra la kani bo, bo tin ku kani dje, kani e bèk. Juist. Pasobra bo ta bisa no, e hòmber ki tin sèn no, bo no bis'é nada, pasobra e ta duna bo ko, e ta paga bo ko. Anto e pober bo ta bis'é no, no bin bo ka mes. Bo komand'é kimi ke men? El a sponsor bo. Juist. El a sponsor bo, bo ta laga e bin, anto esun e otro no. Dus, no, esei no. Esei ke men, awor bo ta bira kara pa e piká ke ta hasi. Juist. Ok, nami Romanonan diesinku versíkulo kuater. Dikon wak? Tur e kosnan aki ta pará skirbí kaba. Anto, hopi importante pa nos sa ku ora ku nos ta den sierto situashonnan den e bèrdat aki, nos tin ku bai den e Skritura pa esei duna nos e e kaminda korekto pa nos sali for di dje. Romanonan diesinku versíkulo kuater, Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé ayá a wòrdu skirbí pa nos instrukshon. Yes. Pa dor di perseveransia i e enkurashamentu di Skrituranan, nos por tin speransa. Yes, dus e ta hopi importante pa bo sa ku e lokenan ku tin para skibí ki den nan ta e ta pasa pa nos e generashon pa generashon di nos antepasadonan, e leinan ku Dios a duna Moses pasa na nos, nos ta pas'é na nos yunan. Asina ei pa nos por tin perseveransia tambe, no? Pasobra e ta duna nos instrukshon kon nos tin ku kana. Bo komprendé? Dus kada un stap òf kada un situashon ku nos haña nos, manera un ehèmpel den e matrimonio, kada un kos ku por sosodé, nos ta bai den Skritura, e kasá, e hòmber konosé su tarea, e muhé konosé su tarea, asina bosnan ta bai, anto asina bos ta solushoná problema. No manera den mundu un kos sosodé bos ta bringa manda ku dal otro sali bai, no. Esaki ta e amor di Dios. Dus importante semper bai den e palabra pa buska e es den e situacion ku bo ta, no? Of e loke ku ta molestia bo. Dios tin tur koki den kla kaba pa nos. No bai laga un hende ei fona tuma konseho na un hende fona ku no sa e skritura. For di promé, ya. Yes. Dios e koki ta tei promé, promé ya kaba. Hopi importante. Ok, nami um, Sirach. Bo tin idea no? Ok. Nami e buki di Sirach 2 versículo 1. Paso si e kosnan ki ta. pará kaba skirbí, ban wak ki Dios ta bisa nos awor aki. Sirach dos versíkulo unu den e buki Beibel Koriente. Mi yu, si bo ke pone bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Dios, manera ku nos a splika na kuminsamentu, e miedunan aki, si bo no prepará bo mes ku e leinan di Dios, outomátikamente ora ku nan sosodé, outomátikamente bo ta dal bo e kosnan ta sosodé den bo kaminda, bo ta dal stap, bo no por komprondé pasobra bo no a prepará bo mes. Pasobra e Dios aki ta un Dios, e lei, e buki aki ta un buki di lei ku ta prepará nos te na momento ku Hesus bin bèk. Lesa un bia mas. Mi yu, si bo ke pone bo mes den sirbishi di Dios. Aha, ke mene ku Dios yama bo, e ta lagando abo mes sa, no, oyente? Aha. Prepará pa pasa den prueba. Ke mene bo tin ku prepará bo mes pa pasa den prueba, pasobra e pruebanan ta bai bin den diferente direkshon. Ora tur esnan ku ta bisa ku nan ta den misa kristian, nan pasa den nada. Juist. Nan kuminsá hasi nada. Des tur e koki no ta no ta konta ainda. Des ora nan bin aki den, te ora nan ta haña prueba. Juist, paso nan ta, na promé lugá nan ta bai e iglesia nan e religion nan riba djadumingu. Bo ta den man di e enemigu. E hendenan por korigí, paso si nan korigí bo ei den a diskushon tin, pleitamentu tin den nan. Entonces, a base di kiko nan ta korigí bo? Bo no por korigí a base di e lei, paso yun no ta kumpli ku e leinan. Lesa un bia mas. Sirach dos virgula un, Mi yu, si bo ke pone bo mes den sirbishi di Dios, prepará pa pasa den prueba. Juist, hopi prueba ta bai bin. Aha. Sea sinsero di kurason. Hopi hende no ta sinsero di kurason. Bo a komprendé? Pasobra hopi hende ta sinti nan orguyoso di kada kos ku nan por tin. Nan ta sinsero. Sigui lesa. Sea sinsero di kurason. Di bo mente. Sinsero di bo mente. Soportá tur kos. Kon nan por soportá tur kos si nan konosé e leinan i e mandamentunan di Dios? Soportá tur kos ku pasenshi. Pasobra dor esei bo ta bai haña pasenshi. Sigui lesa. I keda trankil ora difikultat presentá. Juist. Sigui lesa. Tene duru na Señor. Hopi di nos den situacion nan cu nos tin, ora cu e e e prueba bati na nos porta, nos ta lubida tur cos. Nos ta bai nos carni e ora pa nos relax, drumi cu muhe na ifo, haci tur cosnan abominacion na ifo. No, e Dios ta bisa tene na dje, sigui lesa. Tene duro, Señor, no bandon'é. E ora ei un dia lo bo ta alsa. Bo wak un dia lo bo ta alsa. Aseptá tur loke pasa ku bo i tene pasenshi ora bida trese sufrimentu pa bo. Bo wak? Esei ta tur? Pasobra tribulashon ta purifiká esnan ku Dios ta stima, manera ta purifiká oro den kandela. Yes. Ke men di e ta importante pa bo por keda pará duru pasobra el a bisa bo prepará bo mes pa pasa den prueba. Kon bo ta bai prepará bo mes? Nos ta bai mira esaki. Nos ta bai den Josué unu versíkulo ocho, ocho i nuebe. Dikon? Pasobra bo bo prepará bo mes, abo kier sa bo ta bai prepará bo mes, bo ta bo ta bo ta strong. Bo ke men di no, bo ta duru. No, bo bo no ta duru. Si bo no konosé e leinan di Dios, no kere ku bo ta duru no. Paso abo ta duru den karni, paso bo no konosé e leinan, bo ta bai kontra Dios. Esei ta buki di Josué unu, versíkulo ocho. E buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá den dje di dia i anochi. Kuantu nos mester meditá den dje? Den di dia i di anochi. Dus, di dia i anochi, kada momento, situashon bo tin ku bai den dje. Sigui lesa. Pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí den dje. Pasobra e ora ei lo bo hasi e bo kaminda prosperá. Ke men di, bo tin ku perkurá di kumpli ku tur loke ta pará aki den, anto e ora ei. Ke men di, awor ei fona bo ta mira e. No, nos no ta kumpli ku e leinan, pero nos ta prosperá. Satanas ta duna bo ko. Si Dios a bisa kinan a kumpli ku su lei, e ora ei bo ta prosperá. Ami no ta kere yun otro hendenan, pasobra e ta siña mi e banda, e banda dus di bida positivo. I Dios ta siña mi tambe e otro banda ku Satanas por nèk mi kuné pa mi no kai den su trampa. Anto esei nan ta loke nan ku esunnan ku ta den e religion ei no sa. Ke men di E ta bisa, Pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá. I e ora ei lo bo tin éksito. E ora ei lo bo tin éksito. No, wara, wara, ma hay un auto, ma hay un trabou, ma hay un kiko. Dus, nada, Dios a hasié. Juist. Ke men di e ta e ta algu ku pero e hendenan no ta komprendé, nan ta papia di Satanas, pero segun nan Satanas no ta duna nan ko, pero e koi ta e koi ta e kos di mas na mi usa e palabra korekto mas mas Dios ta usa e pala e palabra bobo ku bo por pensa pasobra no lubida den e palabra tin tur kos. Ku bo a bisa ku no ta Dios ta bendishoná mi, anto Satanas bo ta laga un banda, anto e ori. Bo ta bo ta hasi Dios un gañadó. Yes, bo ta hasi un gañadó. Ok. Versíkulo nuebe. Versíkulo nuebe. No ta ami a ordená bo, no, no ta ami a ordená bo, sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo, Yes. unda ku bo bai. Bo wak? Esaki pa bo komprondé a base di e klase tópiko ta e spiritu di temor. Ke meni ku bo tin e, si bo ta konfortabel den e Palabra di Dios, bo ta ripará ku Dios ta ku nos esunnan ku ta kumpli ku e leinan. Kiko ku pasa, bo ta regoshá den su palabranan pasobra bo sa kaba ku, ey, e Dios aki ta avisá bo di kada situashon ku presentá. Anto e ora outomátikamente E buki ta un buki di lei, anto e buki ta un buki ku ta guia un matrimonio, e ta guia bo yu, e ta guia un nashon i e ta guia mundu. Ke meni yu no por bisa mi no, e buki i ta malu, kiko ki no, pasobra e ta un buki ku ta guia nos. Pasobra eifonan un tin guia tòg, mi ta drumi ku muhé, mi ta bebe, mi ta usa droga, bo a komprendé? Un tin un tin direkshon di, dus aki den tin direkshon. Pero bo no a haña esaki den e religion ei, pasobra e persona ku ta pará ei dilanti nan ta tuma bo sèn, abo ta drenta ku piká, sali ku piká, problema, bo ta bai ka hasi orashon, pero bo no ta mira nada. Anto e si ta kumpra avion, kumpra outo, biba bon. Ki kos ku bo di esimo? Yes. Ku no ta ni eksistí mas. Dus e buki di lei aki ta duna bo instrukshon. E ta nos herensia, pero nos a pèrd'é. Yes. Segun ku bo ta den e bèrdat di e eksperensianan ku bo ta hañando, pasobra no lubidá efo bo tin ervaring di yen kos malu kaba, pero aw ora bo ta den bèrdat aki bo ta bai rekonosé an bèrdat Dios ta papia, e ora bo ta komprendé. Ok, nami 2 Korintionan 12 versíkulo 10. Sa di buki di 2 Korintionan 12 versíkulo 10. Ta bisa, P'esei, pa kousa di Kristu, mi tin plaser den debilidat, den insulto, den sufrimentu, den persekushon, den problema, pasobra ora mi ta débil, e ora ei mi ta fuerte. Yes, ke meni ba mira, ke meni si un hopi di nos un sa ku Hesus ta koló skur mes. Kon bo por tin plaser den esei òf ku bo ta regoshá den esei? Pasobra ta Amo ta Satanas, bo ta sin sa bo ta deal ku Satanas asina ei. Pasobra e Bijbel ki ta bisa ku Hesus ta kolo skur. Ke meni e ta bisa p'esei pa kousa di Kristu mi tin plaser den debilidat, no plaser den piká. Pasobra esei tambe ta un kos ku hopi di nos, nos tin plaser pasobra e piká ei bo ta bo ta hasié, bo ta sinti bo karni ta sinti dushi, bo ta hasié, esei ta plaser di piká. Pero e plaser di Hesus aki E ta, e ta duna bo den ke meni den bo, den bo insulto, den sufrimentu ku bati na bo porta, den persekushon manera ku nan ta persi, persiguí nos. Unda ku nos bai nan ta purba, manera ku Beibel ta bisa, nan a persiguí nos e tempu ya, nan ta persiguí nos awor aki tambe. Ke meni tur e sufrimentu, dus den problema, pasobra e ta bisa ora mi ta débil, e ora ei mi ta fuerte. Ke meni e Dios aki ta laga nos ta fuerte den nos situashonnan. Ke meni, ora ku bo ta den e religion ei, ora ku bo bati, bo ta yora, bo ta yora, bo ta kere bo ta fuerte, no, bo ta bai hasi kos, bo ta yama bo ruman, ey, amo kos a pasa ku e ruman ta bisa bo, bo sa kiko? Dios stima bo. En ta bai bisa bo den su palabra kiko e kos ei ta nifiká. Te asta bo ta ripará hopi di nos ta, mayoria, ami ta bisa bo, mayoria di nos hendenan den e religion ei ta, e kosnan ei a pasa ku nan, hopi di nan a bai hasi mas pió ku nan tabata ta. E meni, e Hesus aki ta un Hesus hopi, hopi estima su pueblo. Ok, na mi Hebreonan 11 versíkulo 25, paso mi ta laga boso sa ku e plaser aki no ta plaser um, di pika. Esei boso mester sa. Paso e ta bisa plaser den um, um, pa kousa, no, e ta bisa p'esei, pa kousa di Kristu mi tin plaser. Ban wak kiko ta bisa aki nana. Hebreonan 11, versíkulo 25. Ta bisa, skohiendo pa mas bien sufrí maltrato huntu ku e pueblo di Dios. Ke mane aki nana, kuminsá na 24. Versíkulo 24. Pa nos, pa nos sa ken ta pa, ken ta papia di dje. Hebreonan 11, versíkulo 24. Pa medio di fe, Moises, ora ku el a krese bira grandi, a nenga di wòrdu yamá yu di Fárao, su yu muhé. Pasobra kaminda ku Moses ta, ta, tabata ta aki no, einan e ta tin tur kos einanan huntu ku Fárao, tòg? El a hasié, el a hasié grandi einanan. Pero ban wak ke ta bisa? Skohiendo pa mas bien sufrí maltrato huntu ku e pueblo di Dios, ku go, ku. Goso. Ku ku goso di e plasernan pasahero di piká. Ke men di, e ta bisa, huntu ku e pueblo, dus e, de, laga nos pone, na mitat di esei e ta bisa, skohiendo pa mas bien sufri maltrato huntu ku e pueblo, Ke men di un ehèmpel, awor aki nos tabata den e mundu ei, pero un ehèmpel, ami den mi kaso mi a laga, mi tabata toka den banda den mundu tur kos, mi a laga tur kos bin pa mi rumannan. Ke men di den e kaminda aki tin kosnan ta bai sosodé, pero ban wak ke e ta bisa, e ta bisa mas bien sufri maltrato huntu ku e pueblo di Dios, ku goso di e plasernan pasahero di piká. Dus, importante pa bo sa, e goso ku el a skohe aki no ta pa e e e e e pla kon a bisa e plasernan di piká. Bo a komprendé? Dus, e goso aki ta e goso di Dios. El a skohe esei pa pas'é ku su pueblo. Bo a komprendé? Ke mende e ta e ta e ta e kosnan aki ta kosnan ku am si bo no lesa nan lo bo no sa pasobra bo no ta defendé bo ruman e ora ei. Bo komprendé? Ok. Nami am Lukas 4 versíkulo 1. Aki nan nos ta bin mira un ehèmpel ku Hesus a vense Satan Satanas. Ke mende pa boso mira ku aki nan nos ta lesando ku e temor aki ta Satanas ta hinka esaki den nos kabes, no? Pero ku bo sa, manera nos a lesa den Sirach dos unu, ku bo ta prepará pa tur e kosnan aki, Dios ta saka habri kaminda pa bo. Nos bai buki di Lukas kuater, versíkulo unu. I Hesus, yen di Spiritu Santu, a boli for di Jordan i a wòrdu hibá dor di e Spiritu den desierto pa kuarenta dia, i el a wòrdu tentá dor di diabel, i e no a kome nada durante di e dianan ei. Ora ku e dianan a pasa, el a haña hamber. I diabel a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, bisa e piedra aki pa e bira pan. I Hesus a kontest'é, Ta para skirbí, Hende lo no biba di pan so. Ke bende bo a mira? Satanas, Diabel, a kuminsá bisa Hesus tira kos na su kara. No, si bo ta, Diabel a bis'é, si bo ta Yu di Dios, bisa e piedra aki pa e bira pan. Ke mende el a kuminsá tira kos den bo kabes. Sigui lesa. Versíkulo sinku, I el a hib'é na un lugá haltu i a mustr'é tur e reinonan di mundu den un momentu di tempu. I Diabel a bis'é, Lo mi duna bo henter e dominio aki i su gloria, pasobra esei a wòrdu entregá na mi. Tur loke ku bo ta mira den mundu aki awor aki a wòrdu entregá na dje. Ke mene ora ku e hendenan den e religionnan e bisa, No, ta Dios a bendishoná nan, no, ta Satanas tambe. Sigui lesa. I mi ta dun'é na esun ku mi kier. Na esun ku mi ke. Bo por maginá bo ora bo a hasi loke ku Satanas ke bo ta haña tur kos? Wak e hendenan ku ta rèp na Merka ei. Kiko nan tin? Nan tin mansion, nan tin ocho Lamborghini den kas, nan tin tantu kos. Pero esei ta pa blind bosnan. Sigui lesa. Versíkulo shete, P'esei, si bo adorá mi, tur esaki lo ta di bo. Bo wak ku bo adorá e Satanas aki, tur es e tur kos e ta pasa na abo. No lubida, bo tin e Satanas aki, e angel ku Dios a krea aki, ta pa pone nos na prueba, i bo tin e yunan ku ta biba riba e mundu, ki ta yunan di e Satanas tambe ku ta ta gaña e mundu aki. Esei nos ta yega na dje. Sigui lesa. Versíkulo ocho, I Hesus a kontestá i a bis'é, Ta para skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbié. Wak kon Dios a keda mustra Satanas? No, ta pará skibí. Boso tambe ora ku e hendenan, e religion, kada hende ku bin serka boso bisa boso un kos, bai den Beibel bisa te no ta pará skibí mesun kos. Esaki ta e ehèmpel. Sigui lesa. Versíkulo nuebe, I el a hib'é Jerusalèm i a pon'é para riba para riba e piñákulo di e tèmpel i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, tira bo kurpa abou for di aki, pasobra ta pará skirbí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo pa nan warda bo, i den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo dal bo pia na piedra. I Hesus a kontestá i a bis'é, Ta bisa, ta bisá, No tenta Señor bo Dios. Ora diabel a kaba ku tur tentarashon, el a lag'é pa un tempu. Ke meni nos a lesa den Sirach dos, unu te ku kuater, Prepará bo mes pa pasa den prueba. Ke meni akinana Satanas a ta bai laga bo pa un tempu, e ta bai bin bèk. Dus, tene esei na konsiderashon ku keda usa e e e skritura ku tur hende. Dios bisa nan tene ki, no, no, bai mustra mi. Un hende bisa bo, un ko bisa mustra bo. Anto asina ei Dios ta dil, e ta dil ku bo. Ok, nami um, Génesis um, 3 versíkulo 1. Pasobra nos a lesa di Satanas, ene nan kere ku ta Dios mes a krea Satanas. Bo komprende? Ban wak ki Dios ta bisa. Génesis 3 versíkulo 1. Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. Ku ken a traha? Ku Señor Dios a traha. Ke meni kon ku bo bir'é ku bo tin un persona ta kana bin serka bo si e ta gaña bo, e tin e spiritu ei di Satanas den dje. Bo a komprendé ki mi ke men? Ke men a tin hende bisa nos, am, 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 Satanas a bringa ku Dios. Gagaña mos ta gaña pasobra aki nan e ta bisa e a traha esaki. E ta bisa e kolebra no, esaki ta e persona, e no ta un kolebra bin papia, pero esei ta bai, esei ta den un klas, pero e manifestacion di Satanas no, ta Dios, e ta un eigenlijk, ami, bo ta bisa, Satanas ta nifica um, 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 gañadó. Pa e pueblo um, ku ta papia papiamentu kome Satanas, ora bo tene Satanas ta nifica gañadó. Bo a komprendé? Dus esun ku gaña tin e spiritu ei di e e e angel ei ta bin pon. Pasobra e angel sa ku Dios a dil kuné, abo no ta dil ku Dios. E si ta respetá Dios. Anto ora ku abo ta hasi loke ku bo ku bo no ke hasi loke ku Dios bisa bo, e ora bo ta dil kuné. Bo a komprendé? Oké, bula bai versíkulo ocho. Versíkulo ocho. Ok. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios. Ke meni pa nos mira kinan nos ta bai papia di Adam ku Eva kon bini nan tin miedu. Nos ta bai mira ki Satanas paso nos a bula for di unu, mi a laga boso mira unu ku ta Dios a krea esaki, pero si bo sigui lesa ku bo mes na kas bo ta bai mira, mi ta bai para lesa tur kos, bo ta bai ripara ku Satanas a benta den Eva su kabes um, kambia su kabes, pero bo a mira kon di unda e miedu ki a bini pa boso sa ku ta di Satanas. Versíkulo ocho. Versíkulo ocho. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios, kanando den e hòfi i den airu fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan Awor kon di bo e hòfi. Awor kon bo por skonde? Dios a nos a lesa na ku Dios no duna nos e spiritu di temor. Kon bini? Ban wak. Versíkulo nuebe, E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e zonido di bo den e hòfi i mi tabatin miedu. Ban wak. E tabata tin miedu. Ke men di Satanas a hinka miedu, ta p'esei el a bai kore bai skonde, tòg? Sigui lesa. Pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. Ya, es ke meni e ta bisa ku e tabata tin miedu, pero promé e tabata tin miedu tòg. Ta ora ku Satanas a bin brua nan kabes, e ora nan haña miedu. Oké, esei ta pa pa boso sa ku Satanas ta hinka esaki nan den boso, pasobra Dios no ta hasi esaki. E temor ku bo tin di Dios ta temor di Kumpli ku e leinan, e temor ei ta duna bo sabiduria. E Dios aki tambe ta un Dios ku ta, si bo tende, bo ta bai tende na bon. Anto tambe e no tabata sunu manera ta indiká sunu di paña sin paña. Yes, ke mende nos por bai nana tambe si, pero otro un bia nos bai nana, paso esei ta otro un klas. Ban na 2 Korintionan 11 versíkulo 3. Pasobra no, awor ku nos ta den Nieuwe, den Testament Nobo, ban wak kiko ta bisa, pasobra aki den nan ta mesun kos, hende nan ta bisa no, esei ta Oude Testament. Oude Testament? Boso ta kere ku Satanas no ta ei konstant rònt aki nana? Nos ta bai mira. Esaki ta buki di 2 Korintianan 11 versíkulo 3. Ma mi tin miedu ku meskos ku e kolebra a gaña Eva ku su astusia, boso mentenan lo wòrdu desviá for di e deboshon simpel. I puro na Kristu. Bo wak ke meni nan lo gaña nos. Dus e personanan aki lo bin gaña nos. E meun e kolebra ei ku a gaña Eva, e t'ei den e personanan mesun kos awor aki. Sigui lesa. Pasobra si un hende bin i prediká un otro Hesus. E ta bisa un un spiritu òf e ta bisa hende? Si, pasobra si un hende bin i prediká un otro Hesus. Ke meni ta un hende ta bini tò? E manifestashon ku tin den dje ta di Satanas. Ke men e persona ki ta bin prediká un otro Hesus, e ta bisa Hesus ta koló blanku, Beibel ta bisa ku Hesus ta koló skur den Revelashon unu versíkulo dieskuater bai abou. Ke men ta e hende ki a bin a prediká esaki. Sigui lesa. Òf, boso risibí un otro spiritu ku boso no a risibí. Aha, kema e spiritu ki ta? Kua spiritu esaki ta? Ta e spiritu di Satanas aki. Tur kos ku bo a hasi robes kontra Dios, e tin di aber ku esaki. Sigui lesa. Òf, un otro evangelio ku boso no a aseptá. Un otro religion. Anto boso ta tolerá esaki hopi bon mes. Es ke meni ku boso esaki ku bo si bo no aseptá nan boso ta tolerá esaki nan hopi bon mes. Ok. Um, nami um, rela, uh, Revelashon 12 versíkulo 9. Ke meni pa bo mira ku ten e loke nan konos lesando Satanas tin ta un, un ròl hopi grandi ora ku bo no kumpli ku Dios su leinan. E ta esun ku ta bruá bo. E, e ta esun ku ta brua bo mente pa bo hasi diferente kosnan negativo. Revelashon 12, versíkulo 9. Despues di Revelashon 12, versíkulo 9. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antikedat. Ke men e ta bisa e dragon, esaki ta e, e dragon ki bo mes sa ta, e, e dragon ta e, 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 e spiritu malu mes. Bo komprendé? Esaki ta e e e e e e angel malu ei mes. Sí, e kolebra, no? Sí, e kolebra ei. Pues e kolebra di antiguedat. Juist. Kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas. Satanas, e ta gaña hende. Dus e ta un e ta e ta trese mentira. Kende ta gaña henter mundu. Bo wak? El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Tirá abou ku tur e e e militèr, ku tur e hendenan ku ta kai bou di e nashon di e hende blankunan ei. Ke meni ta nan ta e e esunnan ku ta trese esakinan. Ta nan ta esunnan ku ta gaña henter mundu. Bo komprendé? Dios ta e e Dios ta laga nos sa ta e mesun Satanas, e diabel aki, te mes un e ta hinka kos den nos kabes. Pero manera nos a lesa den e Joshua 1, 8 ei 9 ei, bo tin ku meditá den su palabra konstant. Nami Juan 8, versíkulo 44. So, e buki di Juan 8, versíkulo 44. Mm -hmm. Boso ta di boso tata e diabel. Ke mene ora ku bo ta Hasi tur esakinan, bo ta pertenesé na e e Satanas aki di boso tata. Sigui lesa. I boso kier hasi e deseonan di boso tata. Bo wak, ta e deseonan ku e bisa boso, esei bo ta hasi. Aha. E tabata un matadó for di prinsipio. For di prinsipio e tabata un matadó. I no ta pará den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Bon, bo saka algu bon for di algu ku ta malu. Pasobra e tin mentira den dje. Sigui lesa. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Bo wak? Dios e ta un tata di mentira. Awor enenan, e, bo sa, e koki no bo mes tin hopi miedu, no? Bo tin algu di bisa? No, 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 koki ta kon, kon, kon pisá koki ta. Yes. E ta, e ta, e ta, bo sa, ta p'esei meditá riba e kosnan ei, pasobra um, bo mester tin hopi mi, e ora ei bo ta bai haña bo ta pidi Dios pa yuda bo pa bo komprondé, pasobra bo no ke ta den mentira, bo ke, pasobra ta den piká bo ta, no. Esei ta hiba bo na morto tambe. Um, ban wak tambe, paso a base di e espiritu di temor aki nos por mira den kada kos ku e Satanas aki tin di aber kuné, anto e miedu aki ta laga nos hasi diferente kos. Esei nos ta laga boso wak. Um, Job 1, versíkulo 1. Esei di Job 1, 1. Tabatin un hòmber na tera di Uz ku yama Job, i e hòmber ei tabata perfekto i rekto, Un hende ku tabata teme Dios i ku tabata apartá su mes for di maldat. Ke mende e e Job aki tabata teme Dios, e tabata tin rèspèt, temor di Dios i e tabata apartá su mes for di mèrdat. Pero nos a lesa den um, Sirach 2.1 ku nos tin prepará nos mes. Bo ta kere ku Job no tabata sa e koki? Job tabata sa, tòg? Job tabata sa pasobra ku e ta dediká, e sa. Bo a komprendé? Bula bai um, 6. Versíkulo 6, Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin pa presentá nan mes dilanti di Señor, i Satanas tambe a bin den nan. Ata Satanas atrobe aki. Ban wak el a hasi. I, versíkulo shete, I Señor a bisa Satanas, For di unda bo a bin? E ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i di kana pariba pabou den dje. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Ke meni set señ e Dios Kreador ta bisa nos Satanas, pero bo a mira, Jòb aki ta rekto, ke meni e ta teme su mes, e ta apartá su mes. Bo wak ke meni e ta un kombersashon entre Dios ku Satanas. Nos a lesa ku na Génesis unu, Génesis tres versíkulo unu ku Dios a krea Satanas. Sigui lesa. E ora ei Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Jòb ta teme Dios? Bo wak? Satanas ta bisando Dios, Ta por nada e ta teme abo, mi Kreador, ta por nada. Sigui lesa. Bo no a traha un trankera rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man, i su propiedatnan a oumentá den e tera. Ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin, seguramente e lo maldishoná bo den bo kara. Ke meni Satanas a bisando Dios ku si Dios saka man e ora ku e kita e protekshon ei, e lo maldishoná bo. Mira ta bèrdat Satanas ta papia esei. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Bo wak? Si, Dios a bisa, No, tene aki, bo por, bo, bo por tin, bo tin tur aseso pa bai riba Jòb, pero no pone bo man riba dje. Sigui lesa. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Awor a sosodé ku riba e dia ku su yu hòmbernan i su yu muhénan tabata kome. No, la te nan, te ku 12. Awor el a bisa ku e ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder. Bawa den Dios su poder, den Satanas su poder, ke men e tin aseso na tur kos. Bo por mir'é awor aki tambe. Pasobra Satanas ta hasi tur e kosnan. I e ta bisa, Solamente no pone bo man riba dje, asina Satanas a bai for di presensia di Señor. Awor ban wak ku ta di bèrdat Jòb a Dikon mi ta laga boso wak esaki? Pasobra si Dios bisa nos prepará nos mes pa pasa den prueba, e kosnan aki ta bai bin riba nos. Pero nos tin ku keda para firme. Lesa unu versíkulo bintidos. Jòb unu bintidos. Den tur esaki Jòb no a peka Ni e no a kulpa Dios. Oa? Dios, tur e kosnan ku a bin riba Jòb aki, e no a peka i no a kulpa Dios. Ok. Na mi Revelashon dos versíkulo dies. Pasobra Jòb, si Jòb lo tabata tin miedu, no ki Jòb lo a hasi? Bo a komand'é tur e kosnan ku a bati Jòb aki, si e lo tabata tin bai eens ku loke ku Satanas ta hasi, e lo bandoná Dios. Revelacion 2, versículo 9, um, 10. Cierto, boek di Revelacion 2, versículo 10. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizon, pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Bo wak? Ke meni e pruebanan aki lo bai bin den nos den tur direkshon. Nos sa ku protekshon di Dios ta Dios ta disidí kiko e ta hasi, pero nos mester tin miedu, pero e ta laga nos sa, ey, pruebanan ta bai bini. Pero Dios a bisa bo tambe, no, hasi loke ku e bisa bo, e mes ta ku bo den kada situashon ku nos ta. Dios, esaki ta hopi importante. Na mi Juan 11 versíkulo 45. Nos ta bai mira ki nan e saserdotenan nan tin miedu pa hende. Dios, ban wak, ban wak. Juan 11, 45. I un di e ekspertonan di lei a kontest'é bisando, Maestro, dor di bisa e kosnan aki, bo ta ofendé nos tambe. Ma el a bisa. Ai di boso tambe, ekspertonan di lei, pasobra boso ta pone riba hende karganan pisá pa karga. Bo ta Juan? Juan um, 11. Juan 11, um, versíkulo 45. Sí, pasobra um, e voorbeeldnan aki di nos um, nos antepasadonan, nos mester siña di nan. Bo tin ku lesa pa bo mira, bo tin ku, loke ku bo lesa, bo tin ku, e, e ta bai den e tempu ki tambe. Paso tin hende kere ku e buki ki bo lesa ta e tempu ya. No, tur kos ta pasa den bo kara. Juan um, 11, versíkulo 45. Juan 11, 45. P'esei, hopi di e hudiunan ku a bin serka Maria i ku a mira loke el a hasi, a kere den dje. Ma algun di nan a bin a bai serka e fariseonan i a kontra nan e kosnan ku Hesus a hasi. Ke meta un un hende ku e mester tin maldat den su kabe ku e ta bai mira loke ku Hesus a hasi anto bai konta skondí, tòg? Pasobra ta e ku e ta maldat bo tin den bo kabe. Sigui lesa. Versíkulo 47, P'esei, e saserdotenan prinsipal i e fariseonan a konvoká un konsilio i tabata bisa, Kiko nos ta hasi? Pasobra e hòmber aki ta hasi hopi milager. Si nos lag'é sigui asina, tur loke tur hende lo kere den dje, i e romanonan lo bin i kita tantu nos lugá komo nos nashon. Bo wak esei ta e miedu, mesun ku awor ke e otro religionnan ei tin, nan ta papia bèrdat bisa ku Hesus ta kolo skur. Pasobra ku nan papia bèrdat, kiba kere ta bai pasa? Tur hende ta bandoná nan. Esei ta e miedu ku Satanas tin bo ei dena ku bo tin miedu di papia. Ta p'esei nos a lesa na kuminsamentu ku e miedunan aki ta destruí nos si nos mes sa hiba bo na morto. Ta Satanas ta hasi e tipo di kosnan aki ku bo tin miedu di papia paso ku bo ku bon papia e bèrdat tur hende ta bai laga bo, nan ta bai kita mihó bo salba bo bida ku e hende nan e bai laga bo unda nada pero ku bo arepentí bo tin bo bida serka Dios. Dus, e bo no mester tin miedu. Si bo konosé e skrituranan, outomátikamente bo ta hasi loke ku bo ke hasi. Esei ta 48, no? Aha. Nami Juan 13, versíkulo 18. Ke meni e e saserdotenan aki tempu di romano tabata nan tabata tin miedu di papia e bèrdat. Bo komprondé? Ban wak ke ta sigui bisa. Juan 13, versíkulo 18. Aki nan nos ta bin mira tambe ku kiko Satanas a hasi ku Hudas. Ban wak. Mi no ta papia di boso tur, mi konosé esnan ku mi a skohe. Mi ta pa e Skritura wòrdu kumplí. Juist, ke men e ta bisa, mi no, juist, mi no ta papia di boso tur. Ke men tin hendenan meimei di nos Bo ta mira ke ta bisa di nos tur. Dus esunnan ku ta kumpli i esunnan ku no ta kumpli. Mi konosé esnan ku mi a skohe. Ora ku Dios skohe, Dios no por skohe algu anto laga e koi bai nunka di bo bida. E por pasa e koi den kada koke e pas'é, pero e kos ei niun hende no por kit'é. Bo komand'é p'esei bisa esunnan ku el a skohe, Mi ta, e ta bisa, mi ta pa e E ta bisa, Ma ta pa e Skritura wòrdu kumplí. Bo a komprendé? I despues ta sigui bisa, Esun ku ta kome, einan bo tin ku bai, no? Sí. Esun ku ta kome mi pan a lanta su hilchi kontra mi. For di awor kaba mi ta bisa boso promé ku e sosodé, pa ora ku e sosodé, boso por kere ku ta ami t'e. Kua esei ta, diesnuebe? Sí. Juist. Ke men di, el a bisa for di ariba kaba ku esunnan ku e ta skohe, eseinan ta esunnan, bo sa sigur ku nan ta papia bèrdat, pero e ta bai laga nos sa algu ki nan a for di trempan. Dus meimei di nos aki, na momento ku nos lesa e koki, nos sa tambe ku meimei di nos por tin e kosnan ki ta tambe ta sosodé, ku Dios ta habri bo mente. Bula bai versíkulo diesun. Juan 13, 11. Pasobra e tabata sa ta ken tabata bai traishon'é. Pa e motibu aki el a bisa, No ta boso tur ta limpi. Juist. Dus, un ehèmpel, den e bèrdat aki, segun ku Dios duna nos e konosementu, tin a spiritunan ta bai manifestá den sierto hendenan. Un ehèmpel, bo ta korigié, bo ta korigié, bo ta korigié, bo komand'é, pero e manifestashon ei ta mustra bo ku, ei, esaki tin kos, si e no arepentí, kos ta bai pasa kuné. Ta p'esei e spiritu ei ta laga e kos bin dilanti. Ke Hesus tabata sa kaba. su poder ku e tin ku e ta mira tur esakinan. Anto esei el a pas'é na nos pa nos por komprondé. Bula bai versíkulo 21. Versíkulo 21, Juan 13, 21. Despues ku Hesus a kaba di bisa esaki, el a bira intrankil den spiritu i a duna testimonio, bisando, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ku un di boso lo traishoná mi. Aha. El a bawak, ke men e ta bisa ku un di boso lo traishoná mi. Ke men ban wak ki Satanas a hasi. Bula bai 26. Versíkulo 26. Un, un, uh, des Juan 13, 26. Nos ta bai mira kon peligroso Satanas ta dil den un persona. Paso bo por mira esei a un ehèmpel den e bèrdat aki. Anto e ora pa bo sa ku ei eifonan, e spiritu ei no dil ku e spiritu ei mihó bo ta den bèrdat ku ta eifonan. E ora ei Hesus a kontestá, Esun ku mi duna e pida pan ku mi dòp, esei t'e. Asina anto, ora ku el a dòp e pida pan, el a kohe duna Judas, yu hòmber di Simon Iskariot. I, sí, i despues ku Judas a tuma e pida pan, Satanas a drenta den dje. Bo wak? Satanas a drenta den dje. Anto Hesus a bis'é. Versíkulo 27, te ku 27. Sí, sí, e kaba. Aha. E ta kaba bo? No, no, e kaba. Sigui lesa. Ok. Anto Hesus a bis'é, Loke bo tin di hasi, hasié lihé. Dus, pa bo mira ku Satanas a bula den dje, ke men i pa boso sa ku e manifestashonnan boso ta bai mira nan den e personanan ku ta bai kontra, ku ta hasi diferente kos. Nami Mateo 26, versíkulo 14, pa boso mira, ok, Satanas a drenta den dje, pero ban mira Satanas a drenta den dje, ban wak kiko el a hasi. So boso ta kere ku ora ku Satanas no ta de, si, boso ta kere no, hendenan ta bisa no, Satanas, mi di Satanas, mi ta kiko, no, pero bon ta kumpli ku e leinan. Mateo 26, versíkulo 14. E ora ei un di e diesdosnan a yama Judas Iskariot a bai serka e saserdotenan prinsipal i a puntra, Kiko boso kier duna mi si mi entreg'é na boso? I nan a dun'é 30 pida plata. Dus, versíkulo 16, I for di e ora ei e tabata buska un bon oportunidat pa entreg'é. Ke men, esei ta tur? Sí. Aha. Ba wak, ke men di, ora ku Satanas a drent'é, awor e ta bai pidi sèn pa e entregá Hesus. Ba wak ki Satanas ta hasiendo ku bo, anto bo ta bai kontra bo mesun ruman. Asina bo tin ku mir'é, e koki ta hopi, hopi, hopi peligroso. Ke meni enenan ta hasi wega, pero ta asina ei, nos a lesa den Levítiko 19, bo tin ku stima bo ruman, korigí bo ruman, bo no por bai kontra bo rumannan. Mate, Juan, Juan 12, versíkulo 4. Nos ta mira kon el a tuma e sèn, nos ta mira ki ta bai pasa kuné. Segun di Juan 12, versíkulo 4, 6. Ma Judas Iskariot, un di su disipelnan, kende tabatin intenshon di traishon'é, a bisa, Pakiko e perfume aki no a wòrdu bendí pa 300 dinario i duná na hende pober? Awor el a bisa esaki no pasobra hende pober tabata import'é, ma pasobra e tabata un ladron, i komo ku e tabatin e kaha di plaka, e tabatin kustumber di kohe di loke tabata wòrdu tirá aden. Esei ta tur? Sí. Bo a mira ke meni e tabata hòrta sèn, kustumber di kue sèn. Ta p'esei tin ora tin kos a pasa, un ehèmpel, pero si bo no konosé e hende ki, un ehèmpel, abo ta mira e persona komo hustu, pero e tin kos ta hasi trae bo lomba. Ke men e tin kos ta hasi trae bo lomba, pero Dios ta bai laga tur e kosnan aki sali na kla. Ke men bo ta lesa sierto kosnan un banda bo a tene ku Hudas a horka su mes pasobra el a traishoná Hesus, pero tin yen kos ku bo tin mester sa dikon e kosnan aki ta sosodé. Bo komprendé? Hopi importante pa ora ku bo ta dil ku otro pa bo sa esaki. Mateo 27 versíkulo 1, 5. Nos ta bai mira ki a pasa kuné. 1 te ku 5. Sí, 1 te ku 5. Mateo 27, 1 te ku 5. Ora dia a habri, tur e saserdotenan prinsipal i ansianonan di e pueblo a konsultá ku otro kontra Hesus pa laga mat'é. I nan a mar'é, a bai kuné i ta entreg'é na gobernadó Ponsio Pilato. Bo wak den su loke ku Hudas a bai hasi, tòg? Pero ban mira kiko ta pasa ora ku sierto kos tuma lugá. Ban wak, tres. Ora Hudas, esun ku a traishon'é, a mira ku el a wòrdu kondená, su konsenshi a remordié i el a debolbé e 30 pidanan di plata na e saserdotenan prinsipal i e ansianonan. Bo wak? Ora ku el su konsenshi a remordié, e ora ei sí e ke duna e sèn bèk. Pero ban wak, e koki ta hopi kruel. Sigui lesa. 4, bisando, Mi a peka dor di traishoná sanger inosente. Ma nan a bisa, Kiko nos tin ku nes? Esei ta bo asuntu. Bo wak, bo ta kere ku bo ta deal ku e personanan eifonan ku bo ta kere ora ku situashon bati na bo porta nan bisa bo, Ki mi tin ku nes? Paso nan sinta bin den bèrdat, tòg? Pa bo mira ki ta bisa e koki ta peligroso, wak ki Satanas ta hasi ku nos mente. Te konè ki ta e kosnan ku Satanas ta hasi ku nos mente. Ki mi tin ku nes? No, bo kuenta hòmber, bo kuenta ku bo sta kumpli ku e leinan, bo so asuntu te konè nan ta tira na bo kara. Bo komprendé? Sigui lesa. Versíkulo 5, I el a tira e pidanan di plata den santuario i a sali bai. I el a bai i a horka su kurpa. Bo wak? Satanas, ora ku Satanas ta den di bo no kere mi, si bo no arepentí, e finalmente ta morto. Bo ta yega na morto. Bo sa ta wega e kosnan ki ta? No, nan ta wega no. Kuantu minüt mas nos tin? 20. 20 minüt. Ok. Ban na Echonan 5 versíkulo Sí, 5 versíkulo 17. Sa ta Echonan 5 versíkulo 17. Ma e sumo saserdote a lanta para huntu ku tur esnan ku tabata serka dje, esta e sekta di e saduseonan, i nan tabata yen di envidia I nan a tira man riba e apòstelnan i a sera nan den un prizon públiko. Akinan nos ta bai mira ku e apòstelnan no tabata tin miedu di trese e palabra. Dus, nos ta nos a lesa ariba nei ku bo no mester tin miedu pa trese e palabra. Dus nos ta mira un voorbeeld di e apòstelnan. Sigui lesa. Ma den anochi un angel di Señor a habri e portanan di prizon i a hiba nan pafó, i a bisa, Boso bai para den tèmpel i papia ku e pueblo tur e palabranan di e bida aki. Bo a mira? Bo a kere koki ta wega? Sigui lesa. 21, I ora nan a tende esaki, nan a bai den tèmpel. No, es te ku 20. Dus ku bo a mira ku e angel a habri porta bisa nan tende ki, No, bai, bai sigui prediká. Versíkulo, bula bai a versíkulo 25. 25. Ma un hende a bin bisa nan, Mira, e hòmbernan ku boso a sera den prizon ta pará den tèmpel i ta siña e pueblo. Bo a mira ke mane tin hende ta bai bisa tambe. Den tur e kosnan aki bo por mira Satanas ke mane bai papia bai bisa. No, mi a mira nan, mi a mira nan. Pas, bo a komprendé ta hendenan ku ta odia, odia su ruman. Sigui lesa. E ora ei e kapitan a bai huntu ku e ofisialnan i a trese nan bèk sin violensia, pasobra nan tabatin miedu di e pueblo, pa nan no wòrdu pedrá. I ora nan a trese nan, nan a pone nan para dilanti di e konsilio, i e sumo saserdote a puntra nan, bisando, Nos a traha boso estriktamente pa no sigui siña den e nòmber aki. Kon nan por taha nos ku nos por siña den nòmber di Hesus? Ku nos papia den nòmber di otro hende, nan ta bisa nos, Boso ta Satanas. Ta den nòmber di Hesus bo tin ku siña. Sigui lesa. I mira, boso a yena Jerusalèm ku boso siñansa, i boso tin intenshon di trese sanger di e hòmber aki riba nos. Ma Pedro a i e apòstelnan a kontestá i a bisa. Tende ki Pedro a bisa nan aki? Nos mester obedecé Dios mas cu hende. Ta esei nos ta haciendo awor aki. Pasobra un hende bin bisa nos cu cualke cos ke papia fuera di e palabra nos bisa no, nos ta obedecé loke cu Dios bisa. Mas cu hende. Mas cu hende. Ke meni hopi importante. 5 versiculo 38. Versiculo 38. Echonan 5, 38. I awor en cuanto e sa e caso aki, mi ta bisa boso, keda leu di e hombernan aki i laga nan na pas, pasobra si e plan of trabou aki ta di hende, e lo wòrdu destruí. Bo wak, si nos ta tira pará aki nana, lo bo kos e kos aki ta kaba na nada. Sigui lesa. Ma si ta di Dios e ta, boso lo no por tumba nan, asta boso por haña boso ta bringa kontra Dios. Yes, pasobra boso kontra nos. Boso mes ta papia di Dios, pero boso ta kere ku boso ta bringa kontra nos. Kontra Dios boso ta bringa. Ke mane no tuma nos na malu no. Eksaminá e versíkulonan wak ku ta bèrdat nos ta papia. Na mi Proverbionan 28 versíkulo 25. Ora dos tres, no? No, 29 di 5. Sea, 29 di 5. Paso e temor di hendenan aki ku boso ta mira ku nos ta lesando aki. Bo tin miedu di hende, esei ta laga nos yega na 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 morto. Sa ke di Proverbionan 29, versíkulo 25. Temor pa hende ta pone un trampa, ma esun ku konfia den Señor lo ta halsá. Yes, ke meni e temor di hende ki ta pone un trampa, e ta laga bo bai den kualke direkshon, lo bo horka bo mes, mata bo mes, pega, situashon ta bati bo eidena. Esei Dios ta lagando nos sa, pasobra bo ta bai a base di hende. Bo komprendé? Dios no bai a base di hende no. Wai manera bandera. Yes. Proverbio 8 versíkulo 13. Proverbio 8 13. E temor di Señor ta pa odia maldat. Kiko ta? E temor di Señor ta pa odia maldat. Ke meni e temor, esaki ta e temor di Dios, ta pa odia maldat. Sigui lesa. Orguyo, arogansia i mal kaminda, i un boka perverso mi ta odia. Dios ta odia tur esakinan. Bo tin ku odia tur lokenan ku Dios bisa. Bo sa no, awor aki mes si un hende ku mi tende un ehèmpel ku mi bai trabou, ku bo bai mi ta tende un hende papia palabra malu, e e e koi ta kon manera un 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 veneno, mi ta tende koi zona manera un veneno den mi den mi kabes. Pasobra dikon? Pasobra nos sa kaba ku mester tin rèspèt pa bo ruman no. Bo kon manera nos tin ku ta un voorbeeld, pero e hendenan den un ehèmpel. E e nos rumannan i fonan nan no sa. Anto ora ku bo bisa nan, nan tin maki bai kontra bo tambe. Pero ya, nos tin ku bisa nan. Bo komprendé? Ok, nami Mateo 10 versíkulo 26. So Dios a laga nos sa no tene miedu di hende. Bo komprendé? No tene miedu di hende, pasobra e Dios aki ta un Dios ku ta e si e si e Dios aki stima bo, kere mi, e ta e ta laga bo sa e bèrdat. I un hende ku bo bisa un hende, ey, Dios a bisa bo tin ku kumpli ku e leinan, un ehèmpel, si mi gañ'é mes, ku Dios ta kuné, e ta bai haña sa despues ku ta gaña nos ta gañ'é. Esaki ta buki di Mateo 10, 26. P'esei, no tene miedu di nan, Pasobra no tin nada tapá ku lo no wòrdu revelá. Bo wak, si nos, nos no tin miedu di nun di e hendenan ku ta papia mentira. Un ehèmpel, si makiná bo nos ta trese esaki, si nos ta papia mentira, e tambe ta bai sali na kla. Sigui lesa. I nada skondí ku hende lo no haña sa. Esei ta tur? 126. 27. Loke Dios, Dios, nada ku ta skondí, Dios a laga nos sa ku e lo no keda skondí. Dios, bo ta bai haña sa. Ku bo kumpli, no? Ku bo kumpli, e ta bai laga bo sa. Sigui lesa. Loke mi bisa boso den skuridat, papia esei den klaridat. Juist. Loke ku Dios splik, bisa nos, ku e duna nos, segun ku e habri nos konosementu, nos ta bai trese den e lus pa boso. Sigui lesa. I loke boso tende papia ku papia ketu ketu den orea, proklamá esei for di riba dak di kas. 28, I no tene miedu di esnan ku ta mata e kurpa, ma ku no por mata e alma, ma mas bien tene miedu di esun ku por destruí tantu alma komo kurpa den fièrnu. Bawa, bo mester tin miedu di e Dios ku a krea tur kos. E bo mester tin miedu di dje, bo mester tin miedu di hende. Bo komprendé? Revelashon 21 versíkulo 8. Dus e ta hopi importante pa bo sa ku bo mester tin temor di e Dios aki. Dios no ta laga boso haña sa ku e spiritu di Satanas ei, e temor di Satanas ei ta hiba bo na den tur direkshon di ko i bo tin e miedu di e persona tambe, bo ruman. Sa e buki di Revelashon 21 versíkulo 8. Ma e kobardenan i e inkrédulonan i e abominabelnan i e matadónan i e fornikadónan i e hasidónan di bruha i e adoradónan di dios falsu i tur gañadó, nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela i swafel, kual ta e di dos morto. Ok, lesa e pida ariba. Bueno, shete? No, ocho mes. E kobar, ma e kobardenan. Ah, no, ma, ocho. Ma e kobardenan i e inkredulonan. No, e kobarde mi ke haña. Dus, e kobardenan aki ta hende ku tin miedu, tòg? Bo a komprendé? Ke mende ku bo tin miedu, bo a mira kiko e bisa bo aki. E miedu ei, outomátikamente e ta bisa bo e inkredulonan, e abominabelnan, e matadó, tur e kosnan aki ta bai biba den bo, bo ta hasi tur e kosnan aki pasobra e spiritu aki ta biba den bo. Pasobra ku bo ta tin temor di Dios lo bo hasié, pero abo kere ku no, bo ta. Bo tin miedu, bo ta bai mata bo ruman. Abo segun bo kabe bo tin un pistol, bo ta bisa no, e ruman por hasi bo nada, bo ta bai tir'é. No! E miedu di Dios bo no tin e, pero Dios a laga no bo sa ku bo ta kobarde, paso lo bo bai wòrdu matá tòg. Paso ku bo ta respetá Dios, bo ta hasi loke e bisa. Nami e buki di Sirach 20, versíkulo 22. E buki di Sirach 20, versíkulo 22. Otro ta riuná, riuiná nan mes dor di komplasé hende. Bo wak, bo ta komplasé hende dor ku bo no ta bai bisa e persona, No, mi no ta hasié. No, pasobra bo tin miedu, bo ta komplasé. Bo ta ruiná bo mes. Sigui lesa. Nan tin miedu di opinion di hende sin sintí. Bo wak, bo tin miedu di opinion di hende sin sintí. Miedu bo tin pasobra bo ta eens ku loke ku nan bisa. Otro ta primintí un amigu algu pasobra nan tin bèrgwensa di bisa nò. Juist. Bo ta primintié pasobra e persona bisa bo un kos? Nò, bo ta primintié pasobra bo tin miedu. Bo ta bo ta bon kuné. Bo komand'é, en bes di bo bisa nò, bo ta bisa, Nò, nò, la bo eens. Nò, e kos di Dios e ta hopi importante, sa e ta tur? Nò, asina nan ta bira enemigu sin tin nodi. Bo wak? Ke meni e kosnan aki ta kosnan ku bo mester sa. Kuantu minuut mas nos tin? Nos ta kla. Ok. Awel, laga nos sera ku um, Lucas 10, versíkulo 16. E ta hopi importante pa boso sa, pasobra um, e miedunan aki, manera nos a lesa, dus hopi di nos tin miedu pa trese e bèrdat aki dilanti. E bèrdat ta nifiká den tur, um, e bèrdat, na promé lugá e bèrdat di Dios, i tambe ora ku bo ta mira algu, bo mester trese dilanti. Dus miedu di hende i, i Satanas ta hiba bo na morto. Dus e Satanas a hiba bo na morto. Miedu um, ta laga bo peka. E mesun miedu ei ta laga bo peka. E ta bisa tambe bo no ke papia i konfesá bo pikánan pa haña salbashon. Pasobra bo tin miedu. Miedu pa dal stapnan positivo dor di bèrgwensa. Bo no por dal e stapnan pasobra bo tin bèrgwensa, miedu. Miedu pa korigí bo famianan den mundu si no òf e den bèrdat aki bo tin miedu. Bo a komprondé? Ke men di piká tras di piká nos nos ta dil kuné. Sin sa ku ta piká ta. Ya, sin sa. Oke, nos ta bai pa e e último versíkulo. Lukas 10, 26? Lukas 10, versíkulo 26. No, 16. 16. Lukas 16. Esun ku tende na boso ta tende na mi. Ke mandi nos a tresiendo e palabra di Dios, en ta di nos mes, ku nos tresié dilanti boso ta tende, lese un bia mas. Esun ku tende na boso ta tende na mi. Des bo ta tende di Dios, sigui lesa. I esun ku rechasá boso, ta ami e ta rechasá. Ke mane ta bai tin hendenan ku no ta bai eens, pero nos si ta pordoná nan. Un dia Dios lo hala nan den e bèrdat. Ke mane boso ta tende di e mes, sigui lesa. I esun ku rechasá mi, ta rechasá esun ku a manda mi. Bo wak? Bo ta rechasá Esun ku a mand'é, e Kreador, e Tata a manda, el a manda Hesus, i Hesus a manda nos. Pasobra nos ta realisando loke ku Hesus ta bisa, esei ta tur? Sí. Dus, no tuma esaki, e ta un klas hopi importante, tin diferente klasnan ku nos ta bin kuné, pero e klasnan aki pa bo mira e miedu ku bo tin ta bin di Satanas, no? Nos por a bai den diferente kosnan mas, pero nos, ya, nos ta spera ku e klas aki a kai na boso agrado pa boso meditá riba dje, pa na momentonan ku bosonan ta den e tipo di miedunan aki, bosonan tin ku papi'é, pasobra ku bo no, bo keda skondí, kos ta kai riba bo mes, kos ta bai bo malu. I nos kiko ta den bèrdat tin ku papi'é, ni maske kon ku bo bira e kon pone, nos tin ku papi'é. Pasobra asina nos ta salba nos mes i tambe nos ta salba e ruman ku nos sa. So, si ba ninga bo ruman, ba lag'é den piká, manera sa lesa, foi, foi e kuminsamentu awor ei. Yes. Anto e ta bai malu pa bo. Yes. Dus, nos ta di Israel uní den Kristu, dus nos ta kinan pa lanta e 12 tribunan di Israel ku nos sa kenan ta. Esta entre otro e supuestamente arubiano, yu so boneriano, haitiano, dominicano, venezolano, puertorriqueño, dus tur es latinoamericanonan, tur esnan partí den kuater esquina di mundu ku a bai den sklabitut ku barku. Dus ku ta pruebá den e buki di Deuteronomio 28, bo kuminsá ku tur e maldishonnan ku a pasa ku nos, fe Deuteronomio 28 versíkulo 25 te ku 68. Esei ta e blueprint dje Beibel. Nos ta di Israel uní den Kristu. Bo por kisa mas di nos, bo ta bai riba www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Anto nos tin dos numero di kontakto ku ta plus 31 684 05 09 70 òf plus 31 685 64 2250. Bo tin kalke comment bo ke laga òf pregunta, dus disponé den chat, nos ta respondé tambe. Anto segun Skritura tambe. Nos a bisa Dios Altísimo den Cristo, Dios Altísimo den Cristo bendiciona boso. Feliz anochi, feliz dia y shalom. Feliz anochi, shalom.